Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой журнал «Ногдзау-ы» радон конкурсы ӕрыгон архайджыты. Ӕстӕм мартъийы агъоммӕ литературон-аивадон журнал «Ногдзау-ы» разамонджытӕ нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитетмӕ комитетимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг конкурс. Ӕркаст сарӕзтой интернеты бастдзинады фӕрцы. Уагӕвӕрды домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр бацӕттӕ кодтаид ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕ апарахат кодтаид Facebook кӕнӕ Instagram социалон хызӕгты. Дарддӕр та хъуамӕ адӕм схъӕлӕс кодтаиккой, сывӕллӕттӕй йӕхи хуыздӕр чи равдиса, чи равдиса, уыдоныл. Фылдӕр хъӕлӕсты хай чи фӕци, уыцы сывӕллоны равзӕрстой уӕлахиздзауӕй. Ӕдӕппӕтӕй республикон конкурс ӕстӕм мартъийы ӕмдзӕвгӕйы бацархайдтой 60 сабийӕ фылдӕр. Алчидӕр сӕ райста арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ӕмдзӕвгӕ хуыздӕр чи бакаст, уый сси Црауы скъолайы ахуырдзау Хуыдарты Сӕрмӕт. Мах нӕ журналы архайӕм, цӕмӕй фылдӕр дзы мыхуыр кӕнӕм сывӕллӕтты сфӕлдыстад. Уый мӕ ма нӕ бафӕндыд, стӕм мартъийы агъоммӕ расидтыстӕм ахӕм конкурсыл, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ныффыссой ӕмдзӕвгӕтӕ, бакӕсой сӕ ӕмӕ сӕ мах нӕ интернеты сыфты, интернет-тыгъдады нӕ сыфты сывӕрӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын рауади, тынг бирӕ курдиӕттӕ нӕм ӕрбафтыд, ӕрбарвыстой, 100 курдиатӕй фылдӕр. Уыдонӕй равзӕрстам 62 сывӕллоны, кӕцытӕ нӕ конкурсы домӕнтӕм гӕсгӕ архайдтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы сывӕллон дӕр, кӕцы бацархайдта, уый уыд хуыздӕр. Зӕрдиагӕй бацархайдтой, стыр бузныг сын зӕгъын сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Ахӕм конкурстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕуынц уый тыххӕй, ӕмӕ ирон ӕвзагы рӕзтӕн дӕр, мадӕлон ӕвзаг уарзын кӕнынӕн дӕр сывӕллоны зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ судзын, уый тыххӕй ахӕм конкурстӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуынц.